Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Hari ini aku mau membuat special squishy tag. Oh, kalian mau tahu? For this video, let's get started. Oke, jadi aku kredit ke sama Dumadi. Ini orangnya. Aku manggilnya Mbak Salma ya. Kak Salma deh, biar lebih cocok. Nah, yang pertama itu squishy dari seseorang yang spesial. Nah, aku pilih ini. Aku pilih satu aja ya. Sebenarnya sih ada 3. Ini dia milk butter, jumbo milk butter yang original tapi yang hitam dan enggak terlalu itu. Nah, kenapa ini dari seseorang yang spesial? Karena ini dibeliin mbak aku. Ini uang aku sendiri. Aku salah guys. Yang dibeliin sama mbak aku adalah yang betul ya. Ini tuh lucu banget ya. Lucu banget. Ada aku beli Sunky Ellen I Love Ice Creams. Ini tuh red, tapi adanya yang biru. Ini tinggal 1. Kecil aja aku beli. Kenapa ini dari seseorang yang spesial? Karena ini dari mbak aku. Nah, aku tuh mbak aku yang di kampung. Nah, aku kan ke kampung cuma 2 tahun sekali. Jadinya ini spesial banget ya bagi aku. Terus di sini. Dan ini original packaging. Oke. Yang kedua kan ada popsek. Yang kedua squishy yang didapat sebagai hadiah. Untuk itu sakit. Aku pilih mana? Ini Sunky Ellen banana karena ini dari bunda aku pas lagi aku ulang tahun belinya Sunky Ellen banana. Dan ini tuh harganya nggak terlalu mahal. Ini tagnya aku bikin sendiri, sebenarnya dari sononya nggak ada ya guys. Kan gak jelas ya gitu. Dan ada original packagingnya. Gimana sih? Ini dia. Oke. Yang ketiga, squishy yang wanginya menggoda. Squishy yang wanginya menggoda ya. Ya Allah, mana sih? Kalian udah pasti tahu, yaitu ini Lambo Panda. Ini slow banget dan wanginya menggoda banget. Di belakang. Next yaitu merek squishy yang punya ciri khas. Nah, merek squishy yang punya ciri khas kata aku ya, yaitu Sunky Ellen. Ini dia Sunky Ellen. Ini juga Sunky Ellen. Kenapa dia punya ciri khas? Dan aku banyak Sunky Ellen. Terus ada ini Sunky Ellen ekor, tapi packagingnya hilang gitu. Kenapa Sunky Ellen punya ciri khas? Karena ciri khasnya itu dia nggak begitu slow. Ini juga, dan ini juga. Dan dia nggak punya tag. Ini kayak gini, dia nggak punya tag. Tapi yang ini bikin sendiri. Jadinya anggap aja ini nggak ada ya. Anggap aja ini nggak ada.
Nah, packagingnya itu juga kayak gini, nggak terlalu banyak desain gitu. Kayak ini nggak terlalu banyak desain. Jadinya aku suka banget sama produknya Sunky Ellen, karena dia juga nggak gampang crack, karena dia kan nggak begitu slow. Oke, next pertanyaan kelima, squishy yang unik. Kataku squishy yang unik itu adalah ini, karena dia itu unik banget. Matanya juga ini. Di sini ada ininya, emoji. Pokoknya ini unik. So, unik. And next, yaitu pertanyaan ke-6 adalah squishy yang dapat perlakuan khusus. Ini karena aku nggak terlalu nge-squish dia, ya aku pelan-pelan gitu nge-squish dia, dan ini perlakuan khusus ya. Pertanyaan ke-7 yaitu squishy yang luar biasa ukurannya. Squishy yang ukurannya luar biasa bisa kecil banget dan bisa jumbo. Aku kali ini pilih kecil. Mana ya? Aku cari dulu ya guys. Waduh, mana ya? Mana sih ada toga? Ini dia, ikan mini ya, mini lah, kayak mini. Ini lagi dimakan bunda. Lalu cici makaron ini dia, lucu banget ya. And next pertanyaan terakhir yaitu hal istimewa yang pernah kalian lakukan. Aku sih pernah ngelap kaca sampai jatuh ya guys. Iya kan, itu khusus. Itu istimewa kan guys? Ya sampai jatuh. Kepalaku sih nggak bocor.